Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini seg Tizi Uzzu. Srid ara d-yawin ɣef kra n isallen icudden leqdic n JSK, akked yeɛni isallen icudden ar temɛict-nneɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ad nebdu s tteswira yakini ihi, ma tebɣam, tteswira yakini anda d-isbin Mass Crif Mellal, fkan-as-id, ruḥen-d imḍebbren n Bni Dwala, anda, l'US Bni Dwala, anda i s-fkan un diplôme d'honneur ɣef leqdic-ines. Donc, xedmen-d akka, t-id-nnan, srevs taywant n la JSK, nnan-ak, c'est une visite de courtoisie des dirigeants de l'ES Bni Dwala, ils ont remis un diplôme d'honneur au président Crif Mellal. Ihi, d taki tteswira tamezwarut, yisi ad nebdu yes srid akini kan axfifan kan akka d amecṭuḥ, axaṭer ad nuɣal mbeɛd aya ɣer les entraînements i txeddem terbaɛt n ddabex uḍar la JSK ass-akini di ṣṣebḥit, rzan ileɛɛaben ar unnar umenzu n novembre, anda i xeddmen les entraînements akka, i teswiɛt akini, tura ma qrib ad faken les entraînements n tṣebḥit, ad kemmlen imahat tameddit, ttheggin timlilit ara d-yilin gar-asen akk d wid n Sṭif, l'ES Sétif, ass n 2 meɣres agi-nneɣ, meɣres n wayyur-agi i d-iteddun, d akini deg unnar amenzu n novembre, bla ccek aṭas n lɣaci ara d-yerzun, axaṭer acḥal aya ur texdim, ur telɛib ara la JSK, u diɣen aṭas i iḍemɛen ad terbeḥ timlilit-agi la JSK, akken ad d-terr, amek i s-qqaren, le courage i medden merra, les dirigeants, les supporters, akk diɣenni d ileɛɛaben, ula d ileɛɛaben uḥwaǧen ad rebḥen timlilit akini contre Sṭif. Yetteddu wawal, yezmer lḥal imahat timlilit akini ad s-beddlen la date, au lieu ad d-tili ass n wass n ssebt, ad tt-rren i wass n lḥedd, meɛna akini, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna yiwen uɣmis n waddal, journal sportif, yenna-yak belli imḍebbren n la JSK ur qebblen ara aya. Akini tura ad d-ibin ar zdat, ad t-nwali mbeɛd ar wanda ara yessiweḍ. D wiki d isallen i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit akini. Bɣiɣ tura, ma tebɣam, ad d-nuɣal ɣer isallen nniḍen icudden dakini di temdint n Tizi Uzzu, tella-d yiwet la marche n les étudiants di tṣebḥit akini, dakini di Tizi Uzzu, anda les étudiants ffɣen-d di l'université Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, xedmen la marche, anda bɣa ṭalaben le système ad ibeddel, akken i d-newwi deg umkan, d les étudiants n l'université Mulud Mɛemmri, anda akka tettwalim i tteswira-yakini, les étudiants s'engagent, le système dégage, bɣan ad ibeddel ilemẓiyen n tmurt n Lezzayer, aṭas i bɣan ad ibeddel système akini, axaṭer ur ɣim ara, ur ten-yessuɛed ara. Akka tettwalim dakini, tella yiwet n terbaɛt tewwi-d une banderole anda i d-wten deg ineɣmasen, les journalistes, neɣ la presse, di tɣamsa, wten di tɣamsa, meɛna imahat nutni ur ẓran ara amek i tettɛic tɣamsa tilufa dagi i tmurt n Lezzayer, gar yiccer d uksum i tettɛic, wissen ma neɣ nezmer ad s-nini gar le marteau et l'enclume i ttɛicen ineɣmasen. Ladɣa ineɣmasen, imḍebbren imahat ttafen iman-nsen, mi ineɣmasen anda bɣun rzan, ḥaca iɛekkiren, nufa-ten-id uya tiswiɛin, nettaf-iten-id les receveurs, ṣṣbeḥ akini yiwen receveur rrif, receveur d'un bus, di tama n Lwad, di tama n l'université Mulud Mɛemmri, yexdem zzkara-ines deg-neɣ, yugad aɣ-ǧǧad ad nṣubb, abrid yeɣleq s la manifestation, netta yenna-yak ur sɛiɣ ara le droit ad fetḥeɣ tawwurt dakini, yenna-yas, ami mbeɛd hedren-d wiyaḍ, hedren-d même achauffeur, d wamek i yeqbel receveur, receveur ixeddem ṛṛay-is deg wiyiḍ, ixeddem ṛṛay-is gar-asen, iɣmisen akka am nekkini, iɛekker-aɣ deg wemkan. Ihi, d lɛali, akken qqaren akkenni, la presse à bon dos, d ṣṣeḥ, tzemrem ad d-tewtem deg-s, maɛlic, meɛna ilaq ad tɛicem timsal-is. Atah la marche akkenni, les étudiants n Tizi Wezzu, akka tt-id-tettwalim, d les photos akkenni, umbeɛd ad awen-id-nesɛeddi une vidéo n wayakini. Donc, d wakini i bɣiɣ kan ad d-awiɣ di tṣebḥit akkenni, tzemrem ad d-tuɣalem ar Kabylie News Télévision akken ad d-twalim d acu yellan, d acu i d amaynut, tzemrem ad d-truḥem, ad d-twalim i Kabylie News Télévision, nettawi-d, nettṣawar, nettawi-d les vidéos ɣef wayen iḍerrun dagi ɣur-neɣ, ladɣa ayen icudden ar leqdic n JSK, umbeɛd ad d-nuɣal ɣef wayakini akk mbeɛd, ma tebɣam ad d-terzum ɣer le site akkenni, nesɛa une émission deg yiḍ ɣef 9 n yiḍ, tzemrem ad d-terzum, ad d-tekkim, ad d-tḥeḍrem l'émission akkenni ma tebɣam. D wakini ihi i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ kan di tṣebḥit akkenni, kan akka s lemɣawla, ad wen-iniɣ ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, neɣ srid akka rapide, xfifan kan, tikkelt ar tayeḍ, ma yella kra i d-yeḍran sya ar tameddit, neɣ ma ulac ad d-nemlil ɣef 9 n yiḍ, anda ad d-nawi kra isallen, diɣen ad d-nawi ɣef leqdic n JSK akken nwulef, akken i twulfem. Tanemmirt, ar tufat.